Иштта хьоьга велларг я цунна хазийта а лур ма дац, боху АллахӀ Дала. Я къорчунна а хазийта лур ма дац хьоьга, уьш букъ тоьхна дӀабахча. Аьлча хьуна бакъдерг хьан хазийтало хьуна? Хьуна бакъдерг хазийтало бакъдерг дезаш волчуьнга. Амма дукхахберш бакъдерг дезаш ца хуьлу хьуна. Хьо бакъдерг дуьйцуш волчу хенахь бакъдерг-м иштта-м дӀадахьа и ла, чекхвала, доьналла, собар, ийман дезаш хӀума ду иза. Цундела хьоьца и дӀа ца дахьаделча, цу стаго хьуна тӀе цӀе кхуллу. Цо хьо галваьлларг олу. Хьуна цо кхин цӀераш кхухку, уьш дукха ю, хӀора заманахь цхьа шен-шен кепара ю и цӀераш хийца а хуьйцуш. Цхьаболчара хӀара олу шен заманахь, вукхара кхин олу шен заманахь, иштта кхидӀа а. Цу кепара АллахӀ Дала бакъдерг дезаш воцчунна хьуна бакъдерг хазийта лур ма дац. И бакъдерг ца дезарг иза велла санна ма ву. يقول تعالى, боху Ибн Касир, лекха волчу АллахӀ Дала боху, велла волу стаг, цунна хьоьга хазийта лург ца хиларх терра, къора стаганна хьуна хазийта лург ца хиларх терра, хьоьга хазийта лур ма дац бакъдерг дезаш воцчунна бакъдерг. Ахьа мел бакъдерг дийцича, АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа мел чӀогӀа дийцарх, уьш букъ тухий дӀабоьлху, цара тӀе ца лоцу, хӀунда царна и бакъдерг ца деза, царна цхьа атта долу бакъдерг деза. Цхьа а хӀума да ца дезаш Делан некъа тӀехь, къахьега а ца дезаш Делан некъа тӀехь. Ламаз, марха, дӀавижар, яар, малар. Иштта бакъдерг деза, амма кхидӀа ахь дуьйций, тӀаккха хала хуьлу цунна, тӀаккха цо хьуна букъ туху, цӀе кхуллуш. Дала кхечанхьа боху: «إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون». Баккъалла жоп луш берш милаш бу? Хезаш берш бу-кх. Хезаш верг мила ву? Дезаш верг ву-кх бакъдерг. Хаза массарна а ма хеза, амма массара а ца лоцу и бакъдерг тӀе. «وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم». Я хьоьгахь ницкъ а ма бац бӀаьрзе верг и нисван шен тиларчух. БӀаьрзе верг мила ву? Тилавелларг ву, бакъдерг ца го цунна. «إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون». Хьоьга хазийта хьанна ло хаьий хьуна? Хьо хаза хьанна хеза хаьий хьуна, боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам? Бусалба нахана хеза хьуна хьо. Нийсо езаш болчу нахана хеза хьо. Нийсо юьйцуш болу нахана хеза хьо. Цара тӀе лоцу ахь дуьйцург. Амма кхечара ахь дуьйцург тӀе ца лоцу хьуна. Хьо хезаш вац хьуна. Хьуна алан бен бац хьуна уьш, боху АллахӀ Дала.